Parti LDS in demann son bann manm e bann dirizan pour prepar zot pour form prosen gouvernman. Sa ti pandan zot konvansyon ki parti ti organize apremidi. Prezidan parti, Roger Mancienne, in dir ki la zot annan mazorite dan Lasanble, alor prosen letap se pour mont State House konman nouvo gouvernman. Konvansyon ti deroul anba tenm From Assembly Majority to Government. Sa tenm i en mannyer pour diriz nou travay. Akoz nou'n swazir From Assembly Majority to Government, akoz nou war sa prosen letap dan nou parkour konman en parti. Travay ki nou pe fer avek nou mazorite dan Lasanble konmela, pour mwan, i pe met en fondasyon pour nou kapab fer en gouvernman ki pou transform nou sosyete e transform nou demokrasi, anmenn li ver en vre model demokratik pour nou rezyon e pour lemonn. I pe arive pe souvan kot touris, osi byen ki Seselwa, i perdi letan zot al marse dan bwa. I osi annan ka kot zot noye e perdi lo lanmer. Bann lotorite i dir ki letan sa bann sitiasyon i arive, sa i afekte limaz Sesel aletranze. E avek bi minimiz en pe sa bann sitiasyon, Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin pe fer serten travay pour met bann mezir an plas avek bi amelyor sekirite bann santye osi byen ki lo lanmer. Konpare avek lannen pase, in annan en logmantasyon 1% dan lakantite touris ki pe vin Sesel. Depi konmansman Zanvye ziska Zilyet sa lannen, 192 000 touris in debark Sesel. Sef Egzekitif Board Tourizm Sesel, Sherine Francis, i dir ki sa in anmenn plis reveni. Menm si sa lendistri pe fer ase byen, i ankor pe fer fas avek serten defi. Enn ki pe menas lakantite touris ki vin isi, i bann ka drol kot touris in perdi e pa'n zanmen ganny vwar. Pour esey anpese e redwir sa bann lensidan, gouvernman in donn Lotorite Park Nasyonal responsabilite pour mentenir tou bann santye. Nou pe idantifye tou bann trails ki nou kapab apel zot bann trails official, kot prezan SNPA pou ale pour fer sir ki sa bann trail i ganny maintain, zot pou met bann sign ki kler, ki dir koumsa sa trail ki longer i ete, pou annan bann sign kote ou pou pase, e pou annan ka si ou bezwen annan en tour guide pour al ek ou, ouswa si ou kapab al ou menm. Parey Minis i dir toultan, en manmay 5 an ek en dimoun 75 an i kapab mont lo la. Ka pli resan i sa enn kot en touris Alman ti perdi Bellevue La Digue e ziska ozordi pa ankor ganny retrouve. Sa bann tel sitiasyon i osi ariv lo lanmer, kot in annan touris osi byen ki Seselwa ki'n perdi zot lavi par noye oubyen ki pa'n zanmen ganny vwar. Lo sa size, Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Gary Albert, i dir ki Departman Ladministrasyon Sekirite Maritim, SMSA, in fini konmans met bann lansenny ki dan diferan langaz partou lo bann lans. E nou kontinyen osi annan kliyan ki antete, menm si zot vwar lansenny, zot still anvi fer sa leksperyans. Me dan bann landrwa parey, i annan diskisyon ki pe go on pour nou met bann lifeguard lo bann lans ki ava la, parey Beau Vallon, i annan, e ki lazans respektif pou regard dan met plis lifeguard, expand zot loperasyon pour al dan bann landrwa kot touris i frekante e pour annan prezans lifeguard. Konsernan bann mezir sekirite ki annan lo por, PS Albert i dir ki a sak fwa ki en bato i vin lo por, i annan en lekip ki mont abor pour fer lenspeksyon. Dan ka bann bato krwazyer ki pa vin Por Victoria, me ki reste dan rezyon sid pour vizit Aldabra, PS Albert i dir ki i annan mezir sekirite an plas. Ki i annan en lekip ki travel to Assomption, debarke, e sa bato li, i vin Assomption, e nou lekip i al enspekte abor sa bato pour fer sir ki bato i comply to tou bann norms, ki pa pou vin afekte nou avek okenn maladi ouswa zannimo ki pou vin Sesel. Sa i enkli lazans pour drog, i enkli biosecurity, i enkli lagrikiltir, e sa zot regard plis lo kote safety pei. Pour ki lakantite touris ki vin Sesel i kontinyen ogmante, Msye Albert i dir ki i enportan pour ki bann mezir sekirite ki an plas i efektiv. Lotorite i merit konsider mezir pour fer ki popilasyon Sesel i ogmante. Sa i demann ki de profesyonnel lasante in fer, kot zot in dir ki tandans dan pei konmela se ki bann koup pe fer zis en zanfan. Sa de profesyonnel lasante in fer sa demann la ki Minister Lasante pe al met plis lanfaz pour ki bann adolesan i ganny en pli bon servis lasante reprodiktiv e an konsekans redwir lansentman anba laz. Sa lanfaz pou tonm dan kad polisi lasante reprodiktiv pour adolesan ki'n ganny revize. Dan konteks lasante, en adolesan i en dimoun aze ant 15 a 19 an, menm si dan kad lasante reprodiktiv, sa i osi kouver bann zanfan 12 a 14 an. Polisi lasante reprodiktiv pour adolesan i kouver de kategori adolesan, bann ki dan lekol e bann ki an deor lekol. Zofisye ki responsab init lasante reprodiktiv kot Minister Lasante, Peggy Azemia, e direkter progranm lasante lafanmir, Rosie Bistoquet, in dir ki servis ki a dispozisyon bann adolesan i ede redwir risk lansentman anba laz e lezot risk parey maladi ki transmet par seks. Zot in dir ki aprezan pou annan bokou plis kolaborasyon ant bann diferan partner parey lekol pour donn sa servis bann adolesan. Sa ki nou, nou ti anvi pour sa polisi marse, se ki fer sir ki sa bann ners ki travay avek lekol, zot a plen tan kot lekol. Ler zot a plen tan, zot a ganny sans pour zot kapab koz avek bann zanfan, zot a ganny sans pour zot diskit plan avek bann manrmay lekol, avek bann adolesan kot lekol, dan pos segonder, e anmenmtan travay avek bann staff kot Minister Ledikasyon. Ler nou dir staff, nou pe dir dan lekol. Parey i annan bann school counsellors, i annan bann teachers, i annan bann support staff ki zot kapab ansanm, travay ansanm pour zot kapab fer sir sa polisi i marse. Sa lot bout i pou vin out of school youth, sa bann zenn ki pe travay deza. E sa i responsabilite Youth Health Centre pour enplimant sa bout. E parey bann ki pa anba 15 an, sa nou tant pour nou refer avek Child Protection akoz nou konnen i annan bann ka labi pa anba 15 an. Me 15 an a 17 an, nou bezwen konsantman kot nou, nou drafte en guideline. Akoz i pa fasil pour nou ganny konsantman toultan. Savedir nou annan opsyon, si nou pa kapab ganny konsantman sa paran, nou annan opsyon pour nou kapab donn servis sa adolesan si zot dan sitiasyon ki riske. Madanm Bistoquet ek Madanm Azemia in dir ki lanfaz ki Minister Lasante pe mete lo lasante reprodiktiv adolesan i ekspekte fer ki lansentman dan laz zanfan pa anba 15 an pou arete e lakantite nesans dan group 16 a 17 an pou diminyen. La kot pou annan en lenpak lo lakantite nesans e popilasyon an zeneral. Dan lannen 2005, nou ti annan en popilasyon 5900 adolesan, fiy, nou pe dir. E ler ou regard lannen pase, in ariv 3000, akoz in desann, dousman, dousman, i pe desann. E nesans pa ogmante, avortman i reste en pe parey osi, dan 500, sa osi nou ti a kontan i diminye. Akoz si tou le lannen i annan apepre 500 ka lavortman ki pe arive, nou pe annan nou zis 15 a 1600 zanfan ki pe ne tou le lannen. Dan sa ka, nou popilasyon dan lavenir, nou pou bezwen fer atansyon akoz nou bezwen ranplas li. Sak koup i devret annan zot minimum de zanfan. Minimum. Akoz zot bezwen ranplas zot lekor pour nou popilasyon kapab kontinyen ogmante. Me si nou war dimoun pe fer zis en zanfan, ouswa zot pa pe fer ditou, nou, dan lavenir, nou pou annan problenm popilasyon. E sa, mon krwar nou bann politisyen petet i devret fer en letid lo la, regard en pti pe dan ki pou arive ankor dan nou devlopman nou pei, kot i konsern resours imen, pour nou kapab fer sir ki popilasyon i monte, me anmenmtan, bann ki a risk, bann adolesan, zot kapab plan zot zanfan, ki zot ne avek bann zanfan ki ase for e ki zot pa pe ganny tape avek sa bann fleo sosyal, ki nou ava annan en nasyon, en sosyete ki an bonn sante, pour nou kapab ganny sa bann travayer demen. Etidyan ki ti a voudre fer letid avanse avek Liniversite Sesel, i ankor annan en sans pour fer li, menm si dat lanrezistreman in fini pase. Sa ti en pti pe plis ki 2 mwan pase. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Dokter Justin Valentin, in dir ki UNISE pe form etidyan pour servi Sesel e bann kour ki zot ofer i relye avek bezwen pei. Madanm Eugénie Kani i enn bann etidyan ki'n pas atraver Liniversite Sesel. An 2012 a 2015, i ti fer en degre dan lanvironnman. Apre ki i ti'n graduate, Eugénie ti travay kot liniversite menm avek sa lorgann dan lasosyasyon Indian Ocean Rim ki fer resers dan domenn lanvironnman. E an se moman, i pe travay dan en lot departman kot UNICE konman en zofisye resers. Leksperyans ki mon'n gannyen dan sa BSc, apre leksperyans ki mon'n gannyen dan, konmsi letan mon pe travay isi kot liniversite, mon kapab aplik li dan mon louvraz ki mon pe fer la. Akoz mon pe fer en pe bann odit, travay lo bann proze, fer bann resers pour sa departman, ki mon war i relye avek sa ki mon ti pe deza fer avan. Sa lannen, liniversite pe ofer plizyer kour, parey travay sosyal, travay kominoter, lanvironnman ek biznes, sa i lo nivo bachelor's degree, e soutenabilite tourizm lo nivo master's. Vis Sanselye Liniversite Sesel, Dokter Justin Valentin, i dir ki liniversite i ofer kour dapre demann pei. I annan ki zot ofer lo en baz tou le 2 an, e ler zot ganny ase etidyan, zot fer sa kour. Par egzanp, Bar Vocational Program pour bann avoka. Pour bann kour ki pou konmanse Septanm, dat lanrezistreman in fini fermen an Me. Pour sa lannen, i en leksepsyon, bann etidyan i ankor annan letan pour anrezistre. Pour nou kapab aranz nou letan, nou annan nou sa ki nou apel en deadline. Me selman dan konteks Sesel, par egzanp, nou konnen pour dir i annan bann etidyan ki esper legzamen, i resit legzamen, zot esper rezilta arive. Nou toultan fer provizyon pour bann ki legzamen fek arive. Alors, nou kontan zwe avek nou deadline pour osi donn sans tou dimoun. Ziska prezan, i annan anviron en santenn etidyan ki'n fini fer laplikasyon. Pandan sa bann lannen ki'n pase, liniversite in akeyir trwa etidyan etranze. Enn sorti Lalmanny, Lafrans ek Itali. Me UNICE i dir ki napa bann fasilite an plas pour lemoman pour akeyir en gran group etidyan etranze. Dokter Valentin i azoute ki okour sa 9 an depi legzistans Liniversite Sesel, UNICE in ede prodwi bann zenn kalifye pour pran bann pozisyon kle dan diferan sekter lekonomi. Nou train etidyan pour servi Sesel e tou nou etidyan i fini, i ganny plas dan Sesel, i travay. Sa nou kontan. Me avek larive Liniversite Sesel, nou war osi bann zanfan petet ki ti rat zot A-level, zot A-level pa'n ase zoli pour zot ale, ou war zot ganny sa lot sans, pour lot sans pour antre, pour access, nou pe servi sa mo, access liniversite. Gibran Rizvi i en lot etidyan ki'n fer son degre dan lenformatik avek Liniversite Sesel. Ozordi, i annan son prop biznes ki apel Moon Presence. Gibran i en Seselwa e son paran i en Endyen. I ti fer son letid an 2014 a 2017. Ozordi, i pe ed Liniversite Sesel modifye son sit web. A degree in my field isn't very useful in Seychelles right now, but it's kind of given me, like, some tools to do something bigger for Seychelles. But that won't be in the near future. Maybe it'll be 5 to 10 years from now. So for now, I'm trying to just build a more diverse skill set, and then I'll probably be working abroad, and then I'll come back here and maybe do something. Pandan sa 9 an ki'n pase, anviron 700 etidyan in pas atraver sa lenstitisyon. Plis ki 2900 artizan e antreprener in benefisye avek sipor e led ki SEYPA in ofer pandan sa dernyen 14 an. SEYPA i selebre son 14 an legzistans yer e sa lazans in dir ki sa i zot dernyen selebrasyon ki zot fer anba sa non e ki SEYPA pou aprezan apel ESA, Enterprise Seychelles, ESA, eskize, Enterprise Seychelles Agency, ki pou pran ka aprezan avek tou nivo biznes. En legzibisyon in fer yer swar pou selebre sa levennman. Lokaliz ou lakaz ti tenm sa legzibisyon. E zisteman, ti annan en lakaz ki ti'n met an plas pour demontre sa tenm. En lakaz kot sarpantye ti'n anmenn meb tel ki set sofa, latab a manze, lili ek ber, koudriyez, rido, kousen e tapi lili. Anfet, tou bann keksoz ki en lakaz i kapab bezwen, me ki'n fer lokalman. Deor ti osi annan en konpetisyon pour meyer zarden, e zot osi, zot ti bezwen servi bann keksoz lokal pour exhibit zot bann fler. Sef Egzekitif pour SENPA, Penny Belmont, i dir ki pour selebre 14 an laniverser SENPA, in organiz sa legzibisyon lo en pli gran lanpler pour anmenn tou bann artizan ansanm. Nou nobou anmenn pa zis bann ki fer handicraft, me osi ki fer furniture, ki fer bann meb, ki fer desen, lapentir, koudriyez, tousala ansanm pour nou showcase, pour dir dan lakaz Sesel, nou kapab ganny bann prodwi ki fer lokalman, ki byen zoli, affordable as well, ki ou pa bezwen toultan al aste sa ki fer vini. Nou dezyenm rezon, se nou pe esey aprann group dimoun ansanm. Par egzanp, sa sarpantye i fer son meb, sa madanm i fer son rido, sa lot i fer son kousen, zot travay ansanm. E ler, dizon, zot al kot en lotel, zot ofer zot servis, zot kapab travay an group, clustering, apre an korperasyon, i ed ou avans pli devan. Pandan sa 14 an ki'n la, Small Enterprise Promotion Agency, SENPA, in ed plis ki 2900 artizan e antreprener. Kot in donn zot formasyon, par egzanp, pour konn plis lo biznes ki zot pe antre ladan, konsey pour devlop zot biznes, lasistans avek lazans tel ki lasante, tousala san bezwen pey nanryen. Alor, yer ti osi loportinite pour bann travayer SENPA selebre en lot lakonplisman ki aprezan bann mwayen biznes i kapab anrezistre anba nouvo non ESA, Enterprise Seychelles Agency. SENPA ti en lazans ki ti kouver pti biznes avek kot lakour. Pour anrezistre ek SENPA, fodre ou ti pe fer biznes kot lakour, oubyen en landrwa ki nou SENPA ti'n allocate ek ou, par egzanp, en pti workshop oubyen en pti laboutik pour vann ou prodwi. Me la, ler ESA i vini, sa nouvo lazans i pran lezot biznes. Par egzanp, nou, nou ti fer micro avek small e cottage, dan milye, personn pa ti pe cater pour medium. SIB i cater pour bann pli gro, ki pour bann dimoun ki pe invest. So, nou ti annan sa mankman dan milye pour nou cater pour sa bann dimoun. So, souvandfwa, zot vin kot nou, zot dir nou, be la nou anvi anrezistre nou biznes, nou donn training, nou donn servis e tou sa, me nou pa kapab ed zot akoz zot pa tonm dan nou manda. Me la avek ESA, i pran plis. Vis Prezidan Vincent Meriton i dir ki gouvernman pe travay avek bann labank ek sekter prive pour ganny akse avek finansman pour bann biznes. Vre, ti en defi pour ki bann pti biznes i ganny akse avek larzan, swa atraver labank oubyen bann lezot lenstitisyon finansyel, me gouvernman i angaze fortman pour kapab adres sa size. I annan tou bann diskisyon ki'n komanse par Departman Lendistri avek Devlopman Antreprenarya, avek Lasosyasyon bann Labank, avek Labank Santral, pour gete ki mannyer nou kapab adres sa. ESA pou kontinyen ofer tou bann servis ki SENPA ti pe ofer pandan sa dernyen 14 an, e tou travayer ki ti avek SENPA, zot osi bouz avek sa nouvo lazans. Round Table Seychelles in lans son tiket lotri Regatta avek en transpor mark Creta konman Star Prize, sponsor par lakonpannyen PMC. Sa lannen, larzan ki ranmase pour Regatta pou al pour dezyenm faz reabilitasyon lekol eksepsyonnel. Bann organizater pe ekspekte anmas anviron 500 000 roupi an tou. Tiket in konmans vann depi yer kot Orion Mall, Lari Bazar, Supermarket STC, e i annan bann manm Round Table ki pe osi vann tiket en pe partou. Deryer sa tiket, i osi annan en lot seri tiket par Amazon Betting, e li son Star Prize i 20 000 roupi. Prezidan Round Table, Msye Darrel Benoit, in dir ki sa lannen i 45yenm lannen ki Round Table pe fer Regatta. Sa lannen ankor, nou proceed pour en kontinyasyon proze ki nou'n konmanse lannen pase. Zis pour rapel zot ki lannen pase nou ti konmans premye faz reabilitasyon lo lekol eksepsyonnel. E sa lannen, e bann louvraz ki nou ti fer lannen pase, se ti plizoumwen bann major civil works, tiling, flooring of the school. E sa lannen nou pe al plizoumwen target bann roofing avek bann interiors, plizoumwen bann soft works, e menm nou pou sey venture en pe dan bann special educational tools ki bann marmay eksepsyonnel i bezwen. Vwala pour ki'n swiv bilten, mersi.